Sani kemanti atur yang ditiang sini mangkin dan yang wantah inting iat sani master mayang. Sani master yang ngaran geni ngaran sinar ngaran hujan dan lian wantah ide sang yang itu sani pacang kauntap sani mangkin saking krami riki pinaka ring desa adat keraman. Nanging puniki pemargini puniki mejantan pesan sampun nganutin sani master budaya lan restu sani kemargiang ring kalah harina. Ide betaru jagi pacang lungo punika ring linggih ide betaru ratu dalam. Diandukan ring ratu dalam punika linggih ide betaru keparap ide betaru siwa. Irike ide betaru jagi pacang nyihnayang sani master kewisesan melinggih punika ring perlingan ide sampai. Kewantan rauh irike ide jagi pacang ngaturang sani master pasucian pengersikan punika ring dalam saat pengersikan punika menjatan sampun ngambilang saking pasucian ring Buana Agung lan ring Buana Alit. Ri sampun punika wos puput punika ngaturang pasucian ring Buana Agung, wau punika ngaturang amuh ring ide sang yang widi sani muaste keselamatan. Irike raris ide betara jagi pacang nyinahnya micayang panugrahan keselamatan sani kebasan kekuatan lahir maupun batin sabenika. Sampun luas punika ide betara melingga punika ring pura dalam micayang panugrahan kekuatan lahir maupun batin wau ide betara jagi pacang katuran punika nampak nilas punika ring Prajapati. Irike ring Prajapati punika betara jagi pacang nilas Ibu Pertiwi sadekan ring linggih ide Prajapati nika talian bantah ide sang yang maha pencipta nyiptayang seharaning sarua yang wenten sani ring Buana Agung kesapen. Ri sampun luas pinaka ide ngaturang napa gelas punika ring Prajapati wau ide betara ring Sitra sani ke para ring ide betara duit durga atau sang yang dia. Nah hirike sampun ide betara jagi pacang sama Pasupati nyinahnya sani waste kewisesan ide betara sakti jagi pacang lalang buana punika ring widangan di sadat pekraman ipah saben. Sampun punika pemargine raris ngawit punika ide betara sakti napa micayang sani master panugrahan irike ring sangyang sapu jagat ring patigan punika sani kepasang tiang sapu jagat irike kawit ide betara jagi pacang pinaka ngilingin duen widangan hidane ri sampun wus punika ngilingin duen jane ring patigane wau ide ngilingan widangan punika ring batasan ring berulang. Sani ke dagingen keramu saking mijil sadekan saking prigen yogyo punika nyangre pemargin hide betara sakti sadekan widangan hide keduenang antuk ide betara sakti sabenika. Yogyo ipun ngaturang sani master persemakan melarapan antuk Banten penganyaran. Iri karo rike dan nekramu ijel sani patut ke nyangre sepengrau hide betara jagi ring raina sani margina. Strike pinaka ide betara ngemargiang ini pengilingan duwe ini aris margi punika ring watasan duwe punika ring kaler. Wes ring kaler punika rauh punika margi ring Purwa. Sakewanten pemargi niku mejanten sampun rauh ring watas bata desa ide betara katuran punika pasiguhan sani muaste penyembelihan sarana antek ayam. Manut puniki ring Kacamping Satra masang ring utara punika sampun menjanten kader ring Sangkala Taruna sani kader pasembelihan manut warna sani master ayam ireng sabenekan
Wes punika awu Hida Batara wali malih ngiling-ilinge Megering Purwo nalar katuran punika pasendekan sang Buddha langkir nganutin nalar warna sani masda maruko ayam putih. Wes punika pemargine awu punika katuran sani masda ring catur wana. Irika Hida Batara katuran sami sani masda sang Buddha langkir, sang Buddha jangitan, sang Buddha lembu, sang Buddha Taruna, sang Buddha Mancawarna. Irika sepisanan pinaka Hida Batara iringan sang Buddha puniki kulih pasiwuhan sani masda ayam Mancawarna. Disampun wes punika pidadane punika kepadutane nalar Hida Batara puniki ngodar punika ring karyangan niki sakelanten niki kebanu antuk galah ada se dan sido antuk kemargian ini pemargian Hida Batara melinga ring piodal sari mangkin sapunika yen kapadutane sampun pinaka Hida Batara rene mangkin kawit jangke pacang melinga ring piodal duduk jonipun dan lian bantah jangke pacang pinaka ngeredayang ngersitiang jagat duweni mangda sida rakayu purno termaning mangda sida ngemakin keparipurnan ring Buana Agung lan ring Buana Alit. Internet puniki sane atrem tidya Hida ngejar ring mancingah duweni pinaka jangke pacang menetralisir sane muasta unsur-unsur negatif manut dados dados unsur positif. Banten sani sampun kesayangan antuk dani kramo desa ada pengalaman pinipa wantah Banten pejahyan dahanan sani masida katurang ring ajang malih jepas puniki rau ring Puro Dalam termanik Banten menika sampun termasuk sarana upasaksi pinaka pejati sarana dahanan pinaka sarana pengeratap ide nurang Hida Batara tetep punika ring Puro Dalam mangde sidane ngerakai. Ada manusia semua.
Anakku Seraya.
betara puniki wes pinake ngelanglang duen ide betara puniki khususnya di desa ada pekraman ipah dan lian wantah mangde sidane ngerahayu ide betara micayang panugrakan ngicinin kekuatan lahir maupun batin puniki ring kerama duene iriki khususnya ring desa ada pekraman ipah. Atur maning mangde sidane ngerahayu nala puniki ide betara micayang panugrakan ada sapi sani kewengku iriki ring desa pekraman ipah mana sidang ngemakin sani muastir berhaywan ring dikayun dan maning mana sidang ngemakin ketujuan sani merugu padet kahyang saking krama desa kraman ipah puniki. Mata punika pinake pemargin desa adat pekraman ipah ngelaksanakan agama lan budaya sani demikian kantas batin. Tandukan asa punika pinake ide betari pemargine ngawit saking riyin kantas mangkin kawinan tan putus-putus acara puniki kelaksanaan pinake satunggal ngawase apisan sapunika. Sapunika intene sani pinake katitipang dening leluhur sani sampun marga putus saking riyin kantas mangkin agama duweni utawi dresta lan budaya bene kelaksanaan saking desa dan pekraman iriki. Menawi itu kirang langkung atur di tiang aturang indek wacana sakutan di tiang-tiang dados jarmo kuno kantun ring kewuluhan napi malih tatwo ini ke punika tiang nenten lali nas karena pengampura.